Ok, sono arrivato alle armi No Sì Sono arrivato alle armi, credibile Posso passare, grazie Antonio, giuro Ok, aspetta, devo uccidere almeno una volta Bruno Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovissimo video Siamo in un nuovo parkour con Nick e Starter Ehi là, sono caduto Guarda chi è quella là che sta cadendo Ma io sono caduto di sotto No, sono morento, sto precipitando Sì, ma si comincia così Si comincia così Uber 9000 Oddio che capriola Ma rendi conto che io comincio già con la prima morte Ecco, per questo parkour voglio 300 mi piace Perché voglio sentire Bruno che scrive No, 384 mi piace No, che se Sclera dice tante cose cattive Perché non usate la tanica? Ma io ce l'ho la tanica Ma che cavolo Oddio Ho visto uno che è caduto così Era arrivato, doveva arrivare ma poi è caduto lo stesso Minchia che sta qua raga Ok, ma io con la tanica che ce faccio praticamente con la corrente? Scusa, perché sono completamente inesperto Ma la tanica ti permette di non prendere la spossa È un bug del gioco che non l'hanno mai risolto Manco su PlayStation 3 tipo Sì, vabbè veramente, nella verità Cioè, a buona parte io tanto non li completo mai Quindi Eh, ma io stranamente adesso sto andando non male Ma adesso cadrò, lo so Me lo sento, me lo sento perché Bruno E non tuffa No, cade Cadi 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 Sto caduto Madonna, ma non devi tuffarti Eh, non ti tuffare che l'acqua qui non c'è Eh, ma l'avevo fatto bene però Cioè, nel senso Ho fatto il salto Il personaggio che fa si tuffa Please, aia mia Sì, diciamo Ok No, guarda Quello che ho sentito ora sembrava Un orgasmo No, ma il triangolo non funziona Devo per forza aspettare che cremo Il triangolo no? E quello c'è torno a questo triangolo no? Sì, perché io non riesco a fare mai parkour? Perché penso a X Starter Perché se no, non lo pensavo Io riuscivo a fare i parkour Eh, cacchio E tu Non lo invitavi e così Non è che non le invito Mi viene di pensarlo, capito? Scusa, ma ci stanno le molotov qua O sub Dei bicchieri Bottiglie Ma tu come fai qui, Ale? Ale, come fai qui? Lo stai Ce l'ha fatta Camorra Aia Cacchio, ce l'ha fatta No, no, nel senso È dalla mia squadra Ora è caduto Aiuto Guarda Trapasse così grigi Ma non è possibile Io ci ho messo tre ore Solo per mettere la furtiva Donato un euro a Nick Per lotto per mille Alla Nick cattolica Madonna che botta Aspettate che sta arrivando Qua stanno i cosi marroni Tantica Non mi serve, dai Tanto alla fine Quelle cose energetiche Non ci credo Non ci credo Non mi fa paura a me Io sono Electric man Electric man Electric man L'uomo flash Dove, Bru? Come hai fatto, Bru? No, in realtà A me non si è mosciato Mentre si è caduto A me si è moscia sempre Ecco perché prima parlavate Di linee blu È il Viagra quello Ma prima ragazzi veramente Un zio Un zio No, no, no No ragazzi veramente Prima di registrare Io entro in stanza Di TeamSpeak E sti due cominciano a parlare Di linee blu Linee rosse Attenzione Ma già siete arrivati a sto punto Dico io Alla vostra età Eh Cattivilli Guarda che cade in mezzo Oddio Ragà Come sono rimasto Non puoi capire che La farò come miniatura Di sto video Ok Oh chi cazzo è che mi spara? Ecco È una bella parola È una che arriva delle armi Ehi Camorra le armi Camorra le armi Vedibile No No Posso menare a start Camorra ce la fa fare Qualsiasi Camorra proprio Eh ma perché Lo sa fare bene Ma come si fa qua A fa sto punto mo Minchia Ma io Guarda Sono soddisfatto Se faccio cadere giù Allora No raga Io non la so fa qua È caduto lui Non è caduto Ok Guarda in alto Nick Aspetta Che sto tizio Non guarda in alto Per finire guardare in basso Minchia Ce la sto facendo Siete la prima visuale Quando cadete Eh sì Ma poi mi gira la testa Scusa E allora Insomma Voglio dire La corrente Guarda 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 Vedi va troppo avanti Ho perso Io ero arrivato alle armi No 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 Io ero arrivato alle armi Oh right Ma porca micia Uffa dai Non mi vado di arrivare Fino in fondo Ma comunque sto Camorra Con chi ha alleato Con me Allora So cavoli per me Dai E con qua Mamma mia Dove è morto Camorra bastardo Bru è presente le pagchine Col buco al centro Camorra bastardo Camorra Uccidi solo a starter Sì sì no Fino a quel punto A me mi sta anche bene Guarda Ok Non è un parkour infattibile È cancherissimo libero Ora io qua Io qua ti voglio Io qua ti voglio Come fa sperare X Bruno Ma scusa Ma cade sempre Quando arrivo su quel Coso là Il trasportatore Di carburante Insomma Mi rimolgo Il carburante Lo so Aspettiamo a fare una cosa Vedi non cade così Non cade così Ho trovato il sistema Non farlo cadere Ok Non salta Fai la rampa Senza saltare Tu corri Vedi che il personaggio Va lì E si ferma Invece Invece se salti Si butta a tuffo E cadi Capito Ho capito Va bene Non buti Ecco Tanto per cambiare Va bene Allora useremo Diciamo Se mai ci riuscirò Ad utilizzare Un trucchetto Ma c'è che mora Bastardo E vabbè Ma gli ha dato l'ordine Di ammazzarti Voglio dire Appunto Se mi devi fa Qual è Molotov Succede questo Capito Guarda che ce la sto facendo Sto un passo Dalle armi di nuovo Che si dice Ok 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 Ho ci chiedo Capolinea Minchia raga Se vado a perdere qua Che dobbiamo morire insieme Ah è il sogno Della tua vita Avanti va Cado no So caduto Alla fine Che fortuna Pi così azzurri stavo Alla fine proprio Perché là hanno messo 50.000 curve Giustamente Cioè Pensa che c'è camorra Che sta a fare il parkour Per la seconda volta Per la terza volta Non so che fare La notte Oh Nick Ce l'hai fatta lì Eh certo Eh vedi che È quasi È un pochino peggio Allora la devi stare Con la tanica La tanica ti serve dopo Per fare una cosa Si come no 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 Caduto E per forza Io Io Non devi saltarla Non si salta lì E ma intanto come ci salgo là sopra? Eh, devi cliccare il quadrato piano a piano e lui ti fa il gradino senza che salta Ah, piano piano? Sì, proprio se si esagera ti fai il salto, te ne vai all'aldilà e conoscerai il Goku Sì, ma io ti dico solo che sto impazzendo Ma Camorra è un grandissimo, ma è il mio DS Camorra Sì, no, non è più, me lo banna No, raga mi sto baccato male Sì, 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 no, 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 ok Madonna Che sclero No, ho preso la scossa, aia Allora, cerchiamo di non cadere Tutta correndo Ok, vedi? Ok, perfetto Ok, raga Sì, cadi, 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 cadi Io lo guardo mentre cade, non me ne frega mai Dove state? È rimasto incastrato È rimasto incastrato, ma che stai facendo? Stai a fare un pisolino lì? No, no, no Oh, è morto start Ok Ehi, se muoio di nuovo, mi incazzo Sto alle cose blu Sto alle cose blu Stai alle cose blu Ma è possibile? Ma è che Alex è fissato con la cosa blu? Perché il blu oggi è Brunno Brunno è figlio di puttana C'è lui, volco due Ok, sono arrivato alle arvi No Sì Manca amico mio Sono arrivato alle arvi, incredibile Vado Posso passare, grazie Antonio, giuro Aspetta, vuoi uccidere almeno una volta a Bruno E li ammazzo tutti E ammazzi tutti Aspetta, Bruno No, non mi vorranno ammazzate Non voglio morire Ancora ci mancano due minuti Oddio, stavo cadendo Bruno, vuoi fare una brutta fine? Uno, due, tre Ma ho cito già camorra No Vai niente, conto su di te Non cadere nel mezzo Non cadere nel mezzo Guarda, eh No No, ma ti one shot, ma che palle Mi ha messo Vorrei ricordare che Alex Zia ancora non mi ha ammazzato, eh Non ti ho ammazzato? Ma perché tu ti butti giù? Io mi suicidio Però mi riesco a morire Eh, però mi apituoi, non ci riesci Ah Dov'è che spawni? Ah, ma tu te ne vai giù Ma ho quel tempo di sparare Dai, c'è l'ultima possibilità L'ultima possibilità Ma non ti vedo manco Perché cacchio stai? Non ti vedo Non so, ma Non ci stavano le molotope No Non c'è niente qua Sì No Ti ho preso No, ti ho preso L'ultima, l'ultima L'ultima, l'ultima, l'ultima L'ultima Eh sì, vabbè Eh sì Ma fa male Dobbiamo arrivare a 300 like per questo video Iscrivetevi al mio canale, a quello di Nick in descrizione E anche quello di Starter, sempre in descrizione Lasciate un commento Alla fine Alla fine sempre perché mi hai pagato per metterti alla fine Quindi da me, da Nick e da Starter è tutto Ciao ragazzi Eh Vaffan E ci becchiamo al prossimo video Bella ragazzi Grazie a tutti Ciao Grazie a tutti.